Yíantu 54 bosór age, yáni 1970 mazé, tinnúa astronot sanor decór mazé zaibólla bóliyoré giíl. Mogor ítara ki sanor decór mazé foóñsibóu? Asimbir mazé ítara zekkán spacecraft loiyóre giyé, yíanor mazé duwá oksijenor thanki fúçi giílgoi. Dec duniyai báippil dé tará mori zaibói bóli. Tará e duniyair mazé ar matta lami nofaríbou bóli. Óiyate táile maroiya nái hoddúa, mogor keén keén goríyoré Allar hókum tará laimmái. Ibá óilde micén Apollo 13. Ek ófor mazé ze eggúa sanor decór mazé zar íbar mossús óilde ki, sanor duniyair mazé ze hodún asteroid aiyóre fore, yáni oinno planet ókkolóttu fattór ókkol aiyóre foriyóre gará boni zagói. Gará yíanottú sempol test loibólla yá, yíanor cómmondé risác goríbolla bóliyoré giíl diya. Mogor ekkán cóñço mikká eksidentor zoriya tará kintu ére bazi giílgoi. Sanor é gará óiye dé zaga yíanoré Fra Meru bóliyoré hoó. E micén yíanor zeggúa komendar asé, íbar nam óilde James Lovell. Yá eggúar fáñti duwá modiyul pailet asé, John Swigert, Fred Haise. E micén ibá cúru óiye dé 11 Epril 1970 mazé, Floridar mazé ze ekkán John F Kennedy Space Center asé, yíanottú uçédde. Asmanor mazé ze ekkán spacecraft uçíbou, yíanoré tin híssa goijjé ítara. Mazór ze ekkán híssa asé, yíanoré kamand modiyul bóli hoó. E kamand modiyul hoóde yían ekkán eén zaga. E kamand modiyul yíanor mazé becbák cómoi háça foribóu dé éilla ekkán zaga yá. Dui lombóror mazé ziyán ekkán tir maijja dehá zar, yíanoré hoóde lunar modiyul. E yíanor moksód óilde sanor duniyait foron, sanor duniyaittú astronotoré ammatta wafes nizon. Tin lombór ziyán ekkán híssa asé, yían óilde yían, ziyánoré sarves modiyul bóliyoré hoó, zeré e spacecraft yíanor injin adde oksijenor thanki ókkol táke. E fat yíanoré spacecraftor dil bóliyoré yó hoó. E spacecraft yíanor plan óilde hoilla, foóilar ziyán itará spacecraft loiyóre zaibou yíanor mazé fas mossús óibou dé ki, é sulor mazé duwá astronots zen tará lunar modiyulor mazé boibóu. Ítarar zekkán lunar modiyul asé, yían spacecraftottú assé gorí siré ói zaibói. Tói siré ónor fore sanor decór mazé zaiyóre len óiboi. Yíanttú tará sempol ókkol loonor fore ammatta lunar modiyulor mazé uçíyoré, óde óde sanor baár kúle ze duwá modiyule fak der, yíanor mazé zaiyóre ammatta juáin ói zaibói ítara. Tói tarfor é spacecraft yían ammatta nisor duniyair mazé aibólla cesta goríbou dé. Ítara ki sanor decór mazé zaibóu? Akír ítara zekkán musibotor mazé bazi zaibói, yían tará foijjónto hoói nofaré. Ítara nisor duniyaittú asmanor duniyair mazé foóñiccé dé uzu 55 gónta foijjónto óigiyoi. Spacecraft ziyán asé yían zobinottú 3,22,000 kilomitar foijjónto duure sófor gorát accíl. Yían bicí espidor sáñte sanor duniyair mazé foóñsibólla bóliyoré cesta gorér. É sulor mazé uggúa astronote oksijen hotó pasen asé dé yían uggúa thankir mazé ze sulor mazé bothon maijjé, é sulor mazé thanki uwáttu uggúa fúitte dé boro abas neillé. Ze sulor mazé abas íba óiye, é sulor mazé ze astronot uggúa kamand modiyulor mazé asé, íbaye buijjé dé ki modiyul pailet ze uggúa Fred Haise asé, íbattú fáñcai goríyoré bicí adot. Yíanor zoriya ar uggúa zennó asé, íbaye ki buijjé, ó maré fólanaye fáñcai goijjé dé fálla. Éen hoiyóre yágguaye siriyesli nólo. Yágguaye fáñcai tharíle yó, mogor é sulor mazé ítarar ze uggúa kompiyutar asé, sistemor mazé emarjensi elam dahá cúru goijjé. Elektrik ziyán asé yían síri giyói dé éilla siknel dahá cúru dóijje. Tói tarfor buijjé dé ki, eré hámaha honó kissú óiye. Tói tarfor tará yián buzí failló dé, diyán tar cót ónor fore, ekkán loi ekkán mili zonor fore, ze uggúa oksijenor thanki asé, íba fáçi giyói dé. Ze sulor mazé nisor duniyair mazé ze hodún help sentar asé dé ítarar faiyé, é sulor mazé asmanor duniyair mazé ze ekkán spacecraft uiththé, ére ar uggúa ze oksijenor thanki asé, íbar parsentej tes gorá cúru goijjé. Saádde é oksijenor thanki íbattú yó oksijen bicí hóros ór, oksijen bicí yus ói zargói. É íbar fáñti fáñti tinnúattu duwá elektrikal sáfalai goré dé, éilla sisteme hótom ói gílgói. Ze elektrikor modotor zoriya spacecraft uore nise sairó mikká soli fare dé yá. É elektrikor sistemot yián hótom ói giyói. Éen zolti e mosáil yiánoré hál gorón. Lamar duniyair mazé ze hodún micín kontrol asé, ítarattú iínoré solv gorón boro muckil ói zargói yá. É sicuecónor mazé ze uggúa spacecraftor mazé James Lovell asé, íbaye ze sulor mazé kirkirottu baár kúle sar, É sulár mazé yá eggúaye dekédde oksijenor zeggúa thanki asé, íbattú lagatar oksijen háli ói zargói dé, neeli zargói dé, éilla dekér. Ibá geésor thanki dui lombór gúa, uggúate fúçi giyói, ar uggúa zennó asé, énnattú yó geés, oksijen lik ói zargói dé dekédde. Yíanttú itará buzí giyói dé, añára aziya intú basiyoré nisor duniyair mazé zon boro imposibol. Kiyólla, ze sulár mazé ítara oksijenor thankittú lik ódde deikké, oksijen uri zargói dé deikké, é oksijen íinor zoriya ítara ziañta asé diya. Oksijenor thanki zettót fáçi giyói, blast ói giyói, yíanor luksánor zoriya zekkán spacecraft asé, yíanor muk kintú oinno duniyair mazé ói giyói. É spacecraft yíanor mukoré zodi tará uzu gorí nofarédde óile, directionoré uzu gorí nofarédde óile, zindiki bosórolla bóliyoré itará oinno hodin asmanor duniyair bútore áñzi zaibói, ar noóile mori zaibói. Akír e hóbor yián zettót NASA organizationottú oinno ate hasé boro boro channel ókkolór háñtor mazé giyói, tói fura duniyair mazé yián ekkán zobordos newspaper ola, mosiyot ola hóbor boniyoré boi táikke. Astronautsor ze hodin family asé, live broadcast iínoré sar, beggúne affús gorá cúru gorí félaiyé. Tói ítarattú oksijen fúraite fúraite ar uggúa ze oksijenor thanki asé, zennáttu baáiyoré lik óiyoré zargói, íbar mazé tolar mazé ikkinissá oksijen eddúranik asé dé. Yíanttú ze hodin machine control asé lamar duniyair mazé, ítara hoitó sádde ki, NASAr ze hodin astronauts asé, ítarattú command moduleoré rakíyoré lunar module tor mazé bodoli aizon sa. Ére yó arekkán masail toiyar óiye dé ki, zekkán lunar module asé, é yíanor mazé duizonolla bóli oksijenor thanki basi asé. Astronauts tinúa asté asté faráiyoré lunar moduleor mazé giyói. Mogor ítara yián hoói nofaré dé, ítara hotún foijjonto é lunar module yiánor bútore ziañta tái faribóu. Kiyá? Ére oksijenor ze hodin duwá thanki asé, íinou bicí cóñço étolla bóliyoré. Tói yíanor zoriya nisor duniyair mazé zekkán machine control asé, ítara calculation gorá cúru goijjé. Calculation yían loiyoré, hísaf yían loiyoré yián buzá giyé dé, é lunar moduleor mazé ítara lagatar 2 din foijjonto oksijenor modot loiyoré ziañta tái faribóu. É sulor mazé machine controle itaráre idea dedde, tuáñrattú zodi e nisor duniyair mazé foóñsito mone hoódde óile, tuáñrar zekkán spacecraft asé, yíanottú nisor duniyair mazé honó báfa sára bicí speedor sáñte nisor duniyair mazé aibár cesta gorá foribóu. É lunar moduleor mazé zeggúa engine asé, íbar mazé ze hodin tel asé, yían loiyoré buzá zadde, ossé zodi honó mazé meilla zodi tel fúrai zargói dé óile, ammottá tuáñra yíanttú lori nofaríba. Sanor duniyair zekkán gravitational force asé, yíanoré use goríyoré nisor duniyair mazé spacecraft yíanoré thélan mara foribóu. Yían goródde óile tuáñrattú bicí hom tel hórs óibou, oksijenó hom hórs óibou. Akír eré bútore yó ekkán risk asé dé ki, itará zekkán lunar module loiyóre aibóu báfer, yían insánor duniyair mazé ebaror mazé use gorédde yían nisor duniyair mazé aibálla bóli lunar module. Kiyá yíanoré specially banaiyé dé kiyá, sanor duniyair mazé lamibálla bóliyoré. Ziyán sanor duniyair mazé lamibálla banaiyé yían loiyóre yá nisor duniyair mazé lama forer. Yíane yó guarantee ham goríbou né, itará aijjó foijjonto hoói nofarer. Lamar duniyair mazé ze hodin machine control asé, ítarar hotá fúnonor fore, sanor duniyair baár kúle uggúa fak doonor fore, 35 sekendor bútore asimbir mazé ítarar zekkán direction asé spacecraftor, yían nisor duniyai loiyóre uzu ói giyói. Lagatar fura 2 dinor bútore, góndhar bútore e spacecraft yían 32,000 kilomitar foijjonto sófor gorí goríyoré, éngorí éngoríyoré itará nisor duniyair boóut dháke aiyóre foóñiccé gái. Éilla dháke zodi tará aái zailé yó, taráttu arekkán muckil ki asé hoilé, duniyair zekkán atmosphere boiyar asé, ére bútore nogólibar age lunar moduleottú command moduleor mazé ammatta farái zagói forer. E duniyair mazé aibálla bóliyoré úde command moduleoré yíanolla toiyar goijjé diya. E command module yían loi zodi nuaiyédde óile lunar module loiyóre tará aái faribóu né, yíanor honó guarantee nái. Akír éngoitte éngoitte itará ze hodin asmanor duniyair suit bout asé, íin finíyoré command moduleor mazé giyé. Fottí uggúa computer zettót bondó ói giyói, zeddúr gorom táibar accíl, gorom íin ekkumatta thándhar mazé bodoli giyói. Tói nisor duniyair mazé foóñsibálla bóliyoré tará ki goijjé, lunar module adde service moduleoré fálaiyóre command moduleor mazé tará shift óiyoré sófor gorá cúru goijjé. Fura duniyair maincé yá báfedde kiyólla hoilé, itará e command module loiyóre aiyér, ze command moduleor mazé honókkán oxygen, honókkán tel kissú nái. Bólke risk loiyóre hoiyót zaiyóre tará foribóu de yían hoói foijjónto nofaré. Ze súlar mazé command module nisor duniyair mazé aiyér, é súlar mazé duniyair zeggúa gorom asé, íba command module or mazé bazánor zoriya ze ekkán machine control lamar mazé asé, ítarar lóiyoré communication síre óigiyoi, ziyánor zoriya tará báfedde ki, ói fólana tiní zon fúrai giyói. Noóile ítarar control añára kella nofair, ítarar control síri kéne gil. Tói tarfore yíanttú 3-4 minit fore ammatta radio loiyóre nise ze hodún machine control asé ítararé message goijjé. Tói fura duniyair manúic ammatta kúci óilo de yían. Ze súlar mazé ítara nisor duniyair faátor mazé foóñiccé, é súlar mazé ítarar ze hodún parachute asé, é jinis íin loiyóre tará ammatta nisor duniyair mazé supply ówa cúru, lama cúru goijjé. Akír eddúr kucíc gorónor fore itará zannán kintuk basi gílgoi. Yíanttú dec duniyai ekkán jiníc cíki faijjé dé ki, ze maincé kucíc gorát táke, oinno zonolla báfat táke, ítara hámaha bála rastar mazé foóñse goi. Subscribe. Assalamu alaikum.